Magmagna ni enteng ijay sementeryo, ket ada nakita na nga agsangsangit nga lakay. Oh no! Jay lakay ket nakaparintumeng sinasango, na jay puntod santo kumkunana. Nagmayat ti biyag ko idi. Naragsakak nga permi. Kanayunak nga nakaisem. Nalagaan tirik na ken awan pulos unay ti problema. Sana all! Ngim agsipod idi natay ka ket nagbaliw iti amin. Tataket puro sakit ti ulo ti marikrik na. Oh no! Tata stressful ti panagbiag. Nalpasenti nararagsak nga aldaw. Naasya ni enteng ijay lakay ket inasidegan na santo na dinamag. Angkel sino dayta sang sangitam. Ni bakit mo ba? Sinmong bat jay lakay? Haan nga ni bakit ko daytoy? Jay dati nga asawa ni bakit ko daytoy. No haan ko mga natay isuna ket haan kami nag-asawa ken bakit. Naragsakak pay lang kumatata.